はい、皆さん、こんにちは。ようこそ私どものウェビナーに第4回HRAI シャームコーホスティングウェビナーになります。本日はグローバルで勝てる企業文化とはをテーマにしていきたいと思います。そこの中でコロナ禍のエンゲージメントについてもお話をいただきます。Welcome everyone. This is our fourth HRAI Shrm co-hosting bilingual webinar. Today we are talking about what is a winning culture for global organization, and also we talk about post-COVID engagement agenda. Before we start the webinar, I would like to go through some housekeeping. 本日のですね、ウェビナーを始める前に、ウェビナー中のですね、ご案内させていただきたいと思います。本ウェビナーを主催者側で録画しております。ご参加者による録画、録音などは禁止とさせていただいております。録画された内容を後日、YouTube などで一般公開をすることがございますので、開示をご希望されない個人情報は表示されないようにお願いいたします。基本的にビデオはオフ、マイクはミュートでお願いいたします。Q&A ですね、ご質問もお受けしております。基調講演、第1スピーカー、第2スピーカーがおりますけれども、お聞きになっている間に質問がございましたら、英語または日本語でですね、チャットの方から質問をいただければと思います。ただし、お時間のね、本日は制限がございますので、すべてのご質問にお答えできない場合もありますので、あらかじめご了承くださいませ。I would like to give you some housekeeping tips for today's webinar. This webinar is recorded by the organizer. Recording by participant is prohibited. The recorded content will be released to the public through YouTube channel and etc. So please keep your video and microphone off at all time and do not show your information if you are not wishing to be broadcasted in the future. Please write your question in chat through chat while the speakers are speaking. We highly recommend you to raise your question during the keynote speak session so that we may be able to answer your question in our fireside chat session. So, はい、本日のテーマ、ごめんなさい、スケジュール先にね、ご紹介しておきたいと思います。今ですね、開会のご挨拶をさせていただいております。それに引き続きまして、第1基調講演はラジェッシュライさんにお願いいたします。第2、基調講演はですね、アンガス・マグレガーさんにお願いいたします。それに引き続きまして、対談ということで、司会のジンジャーさんにお入りいただきまして、アンガスさん、ラジェッシュさん、ジンジャーさんの方で対談をしていただきます。最後に私の方からですね、世界人事会議のご案内といったところをさせていただきたいと思っておりますので、90分のウェビナーになりますけれども、皆様どうぞですね、最後までご一緒いただき、楽しんでいただければと思います。Just quickly go through today's schedule. We are going to have 19 minutes webinar today. We are doing opening remarks right now. And our first keynote speaker will be Rajesh Rai. And second keynote speaker will be Angus McGregor. After the keynote speech, we will have fireside chat. Ginger will be a moderator, and Angus and Rajesh will be joining the fireside chat. At the end of the webinar, I would like to introduce exciting event, first time in Japan, which is Global HR Conference in Japan. We, HRAI and SHRM, will cooperated this webinar, on-site event, first time in Japan for a global level in the HR space. So please stay with us at the end of until the end of the webinar and enjoy. はい、本日のテーマ、簡単にですね、ご紹介をしておきたいと思うんですけれども、グローバルで勝てる企業文化とはというところですね、実際に自国の文化、国民性に起源を持ちながらですね、グローバル文化を、企業文化を世界に広めることをされていらっしゃいます。CHRO ですね、日本とインドから参加いただきまして行っていきたいと思います。でやはりグローバルで勝てる企業文化とはということをね、第一人者からお聞きするのは非常にですね、貴重な機会ではないかなと思っております。
today's theme is what is the winning culture for global organization and engagement across COVID. We are having CHROs from Japan and India who will talk about how they are to strategize their winning global corporate culture. This is a very important agenda for everybody in this world, especially in the post-COVID era of a great resignation and war of talents globally. So we are excited to provide this opportunity to share the knowledge from the speakers in this matter. Thank you. So 簡単にですね、私の自己紹介をさせていただきますけれども、私は花園文江と申します。一般社団法人人事資格認定機構 HRAI と呼んでいますけれども、設立者で代表理事を務めております。My name is Fumie Hanazono. I'm a founder and chair of Human Resource Accreditation Institute. We call it HRAI. はい、ではですね、早速、SHRM のご挨拶、SHRM からのですね、ご挨拶の方に移っていきたいと思います。So here is greetings from SHRM, Mrs. Upadhyaya, Head Knowledge and Advisory SHRM India, APAC, and India. So, Mrs., please. Greetings and welcome to all my friends and colleagues from the HR fraternity who joined in from Japan, India, and across the world. My name is Nishit Upadhyaya. I am the Executive Director and Head for Knowledge and Advisory in SHRM for the APAC and MENA region. SHRM creates better workplaces where employers and employees thrive together. As the voice of all things work, worker and the workplace, SHRM is the foremost expert, convener, and thought leader on issues impacting today's evolving workplace. Aligned to this commitment, we in partnership with Aster are working together to accelerate the progress of human resources in Japan through the SHRM Essentials program and through knowledge sessions such as these. We are also the knowledge partner at the upcoming HRAI conference in Japan in November, where our global CEO, Johnny C. Taylor Jr., is all set to share his views on diversity, equity, and inclusion in his keynote session. It would be wonderful to see you all here. Registration details for the same are something that I would request Fumi-san to share. Today, it is my pleasure to kickstart this webinar on the crucial topic of what is a winning culture for a global organization. A strong global culture without a strong foundation will not automatically become self-sustaining. This requires organization-wide commitment and action to create a culture that attracts and retains top talent, provides support across geographies, and motivates employees to maximize their potential. I'm excited to hear what our esteemed speakers will share on this topic. And on this note, without any further ado, I hand it back to Fumi-san to take this conversation forward. Thank you very much, Nishit. では、西さんのですね、ご挨拶を日本語にさせていただきます。私は西須ウバティアヤです。SHRM の APAC および MENA 地域においてですね、ナレッジアドバイザリーエグゼクティブディレクターを務めております。SHRM の活動は雇用主と従業員が共に反映するより良い職場を作るためのサポートです。今日の進化し続ける職場に影響を与える課題解決の第一人者であり、人事の啓蒙、志向のリーダーであります。SHRM のコミットメントのため、日本では HRAI と協力して SHRM エッセンシャルプログラムの提供や、このようなナレッジセッションを通じて日本の人事の進歩を加速することに、取り組んでおります。11月に東京で開催される日本で初めてとなる世界人事会議では、SHRM の最高責任者である CEO、ジョニー・C・テイラー・ジュニアが世界の人的資本とダイバーシティ・エクイティ・インクルージョン DE&I に関して初めて基調講演を日本で行います。そして皆さんと見解を共有する予定です。皆さんと世界人事会議でお会いできることを楽しみにしています。参加方法など詳細については後ほど文江さんよりご紹介をいたします。本日はグローバルで勝てる企業文化とはというテーマのもとウェビナーを開催できること、
非常に嬉しく思っております。強固な基盤のもとに強力なグローバル企業文化は成り立ちます。強固な基盤づくりには優秀な人材を引きつけて維持し、国を超えてサポートして、を提供してグローバルな文化を創造、確立するため、組織全体のコミットメントと行動が必要になってきます。本日、このテーマの第一人者となる2人のスピーカーの講演を私自身も非常に楽しみにしております。といったことでした。ありがとうございます。では、引き続きまして、本日のスピーカーをですね、今一度ご紹介していきたいと思います。第一基調講演スピーカーはラジェッシュライさんになります。グローバルロジック APAC のバイスプレジデント People and India Head HR になります。I would like to introduce keynote speaker 1 of Rajesh Rai, who is Vice President, People and India Head of HR GlobalLogic APAC。はい、第2スピーカーなんですけれども、アンガス・マクレガーさんになります。株式会社三菱 UFJ 銀行ですね、グローバル人事ヘッド、三菱 UFJ 証券ホールディングス、インターナショナル CHRO、そして、米国商工会議所女性ビジネス評議会の副議長を務めていらっしゃいます。I would like to introduce keynote speaker 2, Angas McGregor, who is Head of Global Human Resources MUFG Bank, International CHRO Mitsubishi UFJ Securities Holdings, and Vice Chair of SHRM Women Business Committee. Sorry, I was not. そしてですね、対談の司会なんですけれども、ジンジャー・グリックスさんにお願いしております。バイスプレゼント・チーフ・ピープル・オフィサーの DE&I の会長さんになります。また、米国商工会議所の HR コミッティ共同議長を務めていらっしゃいます。So I would like to introduce Fireside Chat Moderator, who is Ginger Griggs, VP and Chief People Officer at DE&I, Co-Chair of the HR Management Committee of the American Chamber of Commerce。はい、といったところですね、早速、キーノートスピーカー1ですね、基調講演第1に進んでいきたいと思いますので、ここで一度ですね、プレゼンテーションを入れ替えさせていただきます。So here, as soon as the slide is ready, I'd like to hand over the microphone for Rajesh for his keynote speech. Thank you, Shumi-san. That was wonderful. Thank you. Thanks also for the opportunity. Every time I listen to you in Japanese, I repeatedly fall in love with the language. Oh, well, thank you. It's so kind. ただいまですね、スライドを準備しております。少々Thank you. Thank you so much. And thank you for the opportunity as well. And very nice to have everybody who's listening to us, to me on the call, on this webinar. Just to introduce GlobalLogic, we are a Hitachi Group company, and we are present in 3 regions, APAC, Central Eastern Europe, and in the Americas, and of course in Japan as well, right? And we are a tech player, a product engineering, a digital product engineering company, so very much in the tech world, right? If I go to my first slide, I just wanted to lay down the foundation of what is the kind of world in which we are functioning today, right? As you can see, there are war upheavals, and we ourselves have had a center in Ukraine. So I remember what my employees have been sort of going through, right? We have been witnessing the pain. There have been significant political tensions, say, between Russia and NATO, or between US and China, etc., which is sort of making the political landscape fairly wonky. A lot of economic headwinds in the industry. Many of you would be hearing about recessions and economic downturns across several parts of the world.
leading to sometimes job losses and restructuring and optimization. We are also seeing so many more viruses that keep coming every few weeks across different countries, and we are pretty much at the forefront as employees to deal with what is coming our way, because it concerns the health and safety of our loved ones and ourselves as well, our families, right? Climate changes, right, throughout the world, whether it is floods or very weird and different climates and weathers across countries, including here in India, or hurricanes, or the forest fires that keep, they've been in the news even for the past about 20 odd days, more than a month now, even in US and in Canada and elsewhere. Lots of people dealing with post-pandemic trauma, including health issues. Still, inflationary issues continue because of all of these changes that are happening, because there are impacts on supply chains, etc. So if you really see, the world post-pandemic is very deeply volatile, very deeply disruptive, and this is the world that we all are facing as employees, right? So in this world, which is a very different world from what it used to be, say, about 3 years back, how do we make sure that we are building a global culture which is consistent, say, as an example for GlobalLogic, consistent across all our 3 regions, and it is a sustainably winning culture. So I'll share some things that we do, which has helped us and continues to help us. We are a top employer of choice in most markets, and in fact, in India, we became the top 25 employer of choice in the IT/ITES segment, and the top 40 places in wellness overall, not necessarily just mental well-being, but wellness overall, the wellness of culture. So we've thankfully been right there as an employer of choice, and there are certain things that I think we do which work very, very well for us. If I go to the next slide. Raj, did you want to wait for translation? Yes, I will wait for translation. Whatever I spoke about, do please have a look here. This is all that I spoke about, of how the world has become so disruptive and so full of change. Every week, every fortnight, every quarter, and every month is full of change. はい、ではですね、日本語で簡単に解説させていただきますと、まずですね、グローバルロジックなんですけれども、日立グループになります。プロダクトエンジニアリングをしている会社ですので、IT というカテゴリーに入ります。会社はですね、APAC、ヨーロッパ、アメリカという形でビジョン分けがされていますので、そういった形で世界をマネージしているわけです。そしてまずですね、皆さんとシェアしたいのが、今私たちがいるパンデミック後の世界についてですね、マクロの視点で見てみますと、激動する時代になりましたね。戦争、それから政治的緊張、実際に、私もですね、ウクライナとロシアの戦争に巻き込まれている従業員も、社内にいるわけです。そしてロシア、NATO、中国などの緊張というものもあります。そういった戦争ですね、政治的緊張というものがあります。そして、激動する、激変している、いろいろなものが激変している、世界にいるわけですね。経済的な逆風、毎週のように新しいウイルス、多様化するウイルスとも向き合っているわけです。そういったところから失業ですとか、そういった問題も出てきております。そして気候変動は世界的な傾向になっておりますね。インドにおいてもですね、ハリケーンですとか森林火災というのは非常な問題になっております。それは同じようにですね、ヨーロッパ、他の地域、アメリカでも同じことが起きているわけです。そして人々、パンデミック後のトラウマというものに襲われているわけです。そして先ほどの経済的逆風、失業などにも関わってくる経済問題ですけれども、パンデミック、また戦争によってですね、急激なインフレ社会問題というのが世界中で起こっているわけです。つまり今私たちがいるパンデミック後の世界というのは恐ろしく変動的、また破壊的でありまして、これまでですね、3年前と比べてみても全く違った世界になっているわけです。このような世界状況の中で、グローバルで勝てる企業文化というのをですね、強固にしていくために、
私たちグローバルロジックではどんな施策をしているか、本日は具体的に、皆様とシェアしていきたいと思っております。Next, please. Thank you, Jameson. So these are the five things, or rather, big buckets of initiatives that help us build and sustain a winning global culture. Right? These are these levers, as I call them. The first one is trust, and we recently did an employee survey, and thankfully for us, this came out to be a winner with almost 90% plus score, which really meant that you do what you say and consistently do what you say. Right? Whatever you promise to employees, you really make sure those promises are well taken care of and fulfilled. And we measure this trust at GlobalLogic throughout the year. There are almost about 20 to 30 touch points that an employee has through what we call GL cafes or town halls or all hands. We do multiple surveys throughout the year. My teams, the people teams and the business teams collaborate to get the pulse from the ground. And we are constantly listening to employees, what we call social listening, which helps us decode what are they really wanting, what are they saying, right? That helps us to figure out, okay, what are the actions that we need to make sure we take every quarter, so that throughout the year, we are not only listening to employees, but also implementing the various initiatives that they want. Right? It's about them more than about us. The second big pillar is, or lever, is connections. I think post the pandemic, the most important piece is, because our personal and work lives have sort of gotten intertwined together. So what is going on in an employee's life just beyond work? Right? Are they facing any health issue, or are their families doing well? What are they thinking about their careers? What is it that they want? How do they want to stay within GlobalLogic is a very, very important connection. And this connection is built beyond the calls, beyond the Zoom calls, beyond the virtual or in-person meetings. It's when you really get to know what an employee is thinking. We've trained our managers and leaders constantly. We continue to do that to make sure that they are actually listening to employees and building that connection just beyond work. The third piece here, I spoke about Ukraine. We were in fact in India and elsewhere as well, one of the first companies in the industry to come up with a 24/7 help desk to help employees and their families during the pandemic. And likewise for Ukraine as well, we've been a constant help for our employees and families. We are very grateful to them for what they do, and I think this has helped. In fact, very recently, 15 days back, we launched an initiative called YODA, which actually takes care of parents. It provides help to parents in emergency situations through a digital app, so that our employees don't have to worry when they are traveling or when they are in office, or let's say they're staying in a different country or a state within the same country, away from their elders or loved ones. Their loved ones can just use that app to make sure that they get help in emergency situations. So caring for employees and their loved ones really brings engagement very close to the company. Well, amidst all disruptions that have happened, all the economic headwinds and lots of stuff that I spoke about, one of the things that I think this is just the right time to eliminate bureaucracy, upskill, mentor people, and managers. Therefore, the role of a manager in giving feedback, mentoring the employee becomes very important. We at GlobalLogic do have several mechanisms. We have about 35, 36 odd coaches in let's say in India as an example, where our employees can constantly reach out to them. We have more than 13 plus academies to upskill them on a continuous basis, because there's a whole digital learning ecosystem. There is a program that helps them tap opportunities across other regions as well, so that there is cross-pollination of talent, and they are continuing to learn, more importantly for the tech sector. So managers play a very, very important role there. And my last lever, which is give flexibility to manage work and life, because there's a lot happening in everybody's life. There are health challenges, there are political tensions, there is
There's so much happening. In this world, flexibility absolutely is a price, is a very important, I would say, benefit for everybody. Flexible schedules will yield to maximum productivity and performance. The biggest bottom line of what we spoke is purpose. Just like humans, right? There's a bigger purpose to our lives. It's very similar to our employees as well. So in order to provide them with meaningful work, to make sure they keep growing, and the fact that they contribute to the betterment of the community, Hitachi is very well known for social innovation, something that we as GlobalLogic imbibe as well. And as I said, cognitive diversity, our core values, these are all basics and they form really the base of everything that we do. In today's times, the way we train our managers, and I tell them all the time, and my teams tell them all the time, and help them learn the art, is that make employees feel special in those moments that matter. So when an employee gets promoted, make them feel special. When they get into a bigger role, make them feel special. Make them feel special when they are getting upskilled, when they're doing more. And you will see that automatically, right, a winning global culture really, it not only continues to get built, but also sustains. I'll go to my last slide now. Before that, I need to Yes. translation. はい。今のですね、スライドを簡単にですね、解説いたしますと、5つのパワーレバーが必要ですというふうに言っておられますね。これは、グローバルロジックで実際に行われているものなんですけれども、まず信頼ということですね。有言実行、特にマネジメントが言ったことをきちんと実行していこうということですね。そしてつながり、仕事を超えてお互いを理解していきましょうです。そしてケア、従業員と従業員の大切な人々をケアするということで、グローバルロジック社ではインドの方でですね、実際に、15日前に新しいポリシーが、人事のポリシーが、施行されまして、それはご両親への支援ということですね。社員の方が例えば、出張に行かれているときに、ご両親に何かあったときに、会社からケアを提供するというようなことをしておりますので、従業員が仕事に集中できるということですね。そして、24 by 7というのが出ましたが、365日24時間のヘルプデスクというのをコロナ中には実施しておりました。何か困ったことがあったら会社のヘルプデスクに電話ができるという施策もしておりました。そしてマネージャー、はメンターになろうということで、官僚性ですね、官僚気質といいますか、そういったものを排除していって、従業員みんなのアップスキルを目指すメンターになりましょうということをやっております。そして柔軟性、仕事と人生をよりよく管理するためにはやはり柔軟性が重要だということで、組織ですね、柔軟性を発揮するように努力しております。そしてパーパスですね、意義ある仕事は強力な接着剤と書いてありますけれども、やはり一人一人が自分の仕事が重要だと思えること、パーパスを持つことが必要ですということです。そしてビロンギング、これね、今日日本語でお聞きになっている方、ちょっとキーワード、世界になってきますので、ビロンギングというのをね、メモしておいていただけるといいと思うんですが、自分がそこに本当に属しているっていうね、感覚を持つことなんですけれども、グローバルロジックでは、ここぞというときに従業員がスペシャルだと感じられることっていうのを大事にしてますということです。これ例えば昇給したときにその人が非常にスペシャル、会社にとって特別だということが感じられるようにすることをしております。またですね、何かアップスキルをしたときにですね、あなたは非常にスペシャルですよということが感じられるような、そういったことを意識して、グローバル企業、グローバルで勝つための企業文化というもの、この5つのパワーレバーというものを実際に活用して行っているところであります。Next, please. Thank you, Kim. So, just to recap, right? This is more like a recap slide. That communicate. I think that is what builds trust. That is what because people have lots of questions, right? And just a one town hall or a one-off all hands or a one-off small group meeting doesn't help. You have to keep reiterating the message and answering their questions and their queries pretty much throughout
throughout the year, week on week, quarter on quarter, month on month. Build emotional connections, go beyond just work. Figure out what's happening in their lives and how you can help. The third is train them, because it is a disruptive, very different world. So train them for the future so that they continue to remain market relevant. Provide them opportunities so that there is cross-pollination of talent. I spoke about all the learning ecosystems that we have. Connect to a larger purpose, and this is just one example that we've planted almost 45,000 trees in India just in 1 year. We continue to support more than 5,000 children. Our own employees go and teach them and mentor them to become talent of the future, with very special focus on the girl child here in India. And of course, meaningful work of how, through their work, they can contribute towards social innovation and also towards the community and the environment. And last, as I always say, moments that matter. Recognize, help them ideate, help them innovate, and of course, help them celebrate the moments of their lives while they continue their journey in the organization. Right? I am always a champion of diversity, equity, and inclusion and core values. Those form really the bedrock for us at Hitachi and at GlobalLogic, and we don't deviate from that. And I think that's one connecting glue that we have, which is priceless. And while we do all of these 5 powerful levers every day, these provide us with a direction, but to make sure that these 5 powerful levers are showing us great results. Thank you. この5つのレバー、ね、まとめなんですけども、日々の仕事の中で活用しています。ねまず何よりも先にですね、ここにコミュニケーション、コミュニケーション、コミュニケーションと書いてありますけれども、一度、ね、ワンオンワンをやるとか、オールハンズというみんなでね、全社員集会をやるというのだけでは不足してますよということで、とにかくコミュニケーションを推奨しています。先ほどソーシャルリスニングという、ね、キーワードも、出ておりましたけれども、とにかく、いろいろな従業員の話を聞くということを重要しております。そして従業員を巻き込むということですね。先ほども出ました精神的つながり築いていくこと大事ですね。そしてマネージャーの教育、アカデミーコーチですとか、アカデミープログラムといったものを実質的に提供しております。そしてパーパスと結びつけるということで、会社のパーパスと結びつけて、例えばインドでは45,000の植樹というのをしたり、子どもの教育に意義あることをするみたいなところをしております。そして多くのイノベーション、アイデアへは賞賛を惜しまないという文化を構築しております。まとめますと、文化ですね、つながり、コアバリューのシェア、そしてダイバーシティ、エクイティ、インクルージョン。これはラジェッシュさんのチャンピオンに、なっていらっしゃって、全世界で進められていることということですけれども、これが非常に重要になってくると考えております。はい、以上がですね、ラジェッシュさんの、スピーチになりました。Thank you very much, Rajesh. 次はですね、アンガスさんになりますので、アンガスさん、over microphone to you. Thanks very much, Angus. です。どうぞよろしくお願いします。I didn't know you speak. I don't. But thank you. Welcome everybody. Just go to my slides. So I'm going to talk about MUFG's approach to a winning culture for a global organization. As Fumier said, I'm the head of Global HR, which is essentially looking after all of the international HR requirements for the international business. Next slide. はい、こちら、これからですね、私の方から MUFG グループのですね、グローバル人事の取り組みについてお話をさせていただきます。私はご紹介があった通り、アンガス・マクレガーと申します。グローバル HR のヘッドを務めて世界、ね、人事を、総括しております。Next, please. So this is a summary of during the COVID period and then coming out of COVID. You'll see on the left side, 2020 to 2022,
we focused well on well-being in all types of well-being and hybrid working, and really accelerated remote working capabilities, particularly in Japan, and became very flexible in our approach to business and clients. On the 2022-23, we're focusing on manager objectives, bringing in more checking, quarterly pulse checking, and have launched the equity part of diversity, equity, and inclusion. Where we have not done so well is to embed our purpose, or what I will call the MUFG way. More of that later. Next slide. Thank you. コロナ禍、そしてコロナ後における MUFG のですね、取り組みについて、ちょっとご紹介したいと思います。コロナ前、コロナね、なりましたときですね、リモートワーク、特に日本、ねでは加速いたしました。これによって顧客対応ですとか、社内の仕事の仕方といったものに、フレキシビリティですね、柔軟性が、携わったわけでございます。そして、コロナ後の現在ですけれども、リーダーの説明責任の強化というのをしております。主にですね、クォータリー、四半期ごとのエンゲージメントをモニターしてアクションを実行していくということを実行しております。そして2022年にですね、エクイティをダイバーシティ・エクイティ・インクルージョン戦略の一環に置いた、日本ではね、まだまだダイバーシティ&インクルージョンと言われておりますけれども、世界的にはね、この MUFG さんのようにダイバーシティ・エクイティ・インクルージョン DE&I といったものがね、主流になってくる。エクイティ、公平性を入れるということですね。そしてですね、まだまだなところ、これから力を入れていくところなんですけれども、MUFG ウェイですね、私たちのパーパス、目的を明確にしておく行動原則というのを持ったものに力を入れているところでありますので、これについては後ほど詳しくご説明をいたします。Next, please. Okay, we define our culture as the MUFG way. That was brought in by our president, Kamazawa-san, 3 years ago. So our purpose at MUFG is to be committed to empower a brighter future. And that brings together values, the purpose, the vision, code of conduct, and our culture principles. So I'll just let you read that page and you'll see how they all interconnect. Next slide, please. 私たちの文化を定義するというので、MUFG ウェイというのが、3年前にですね、私どもの CEO の指導のもと、導入されております。これは私たちの、ここにあるようにですね、バリュー、パーパス、ビジョンといったものをですね、お互いに関連付けていく。その中にコード・オブ・コンダクトですね、行動指針というのも組み込んでいくということをやっております。こういった図を見ていただきますと、さらにそういったものが、ディテールについては、詳細についてはですね、ちょっと表をですね、見ていただけると、より分かりやすいかと思います。ということです。Next, please. So this slide, everybody in MUFG, that is approximately 180,000 employees, were asked by the president to develop their own MUFG way. So this is mine. And the idea is for everybody, particularly post-COVID, to have a purpose, which is the reason why they work for MUFG and what their particular vision and purpose is. So just focusing on mine, being responsible for about 700 HR employees, my commitment is to empower global HR, the members, to a brighter future. So you can see that my
vision and task at MUFG is linked to the overall MUFG way to commit to a brighter future. So I'm particularly responsible and have more relevance with the HR employees. So that's where I spend my time. So I'll just let you read that. There's many other things there, bringing together beliefs, strengths, and what I want to do to empower. But that was the main statement in the center. Next slide, please. はい。ではですね、具体的に MUFG どのように実行していくかということですね、MUFG の代表取締役の方から社員一人一人、マイウェイですね、マイウェイを作りましょうということ、確立しましょうということを言われているわけであります。そのマイウェイというのはもちろん MUFG ウェイと、密にね、つながっているということが重要なのでありますけれども、ここに具体的な例として、私、アンガスのですね、マイウェイを、書いております。MUFG には全世界に約18万人の、社員がおりますけれども、その中で私は HR をですね、管轄しておりますので、HR の、従業員は全世界に700人ぐらいになりますが、私はその、HR のメンバーたちが明るい未来を示し、力を与える、ねことができるということを、マイウェイの第一の目的に挙げているわけです。このように具体的に MUFG ウェイをですね、マイウェイとして一人一人持っていく、そして実行していくということが、今行われている、施策でございます。いろいろ情報が、ね、ありますんですが、ちょっとスライドの方にね、貴重な情報も書いてありますので、目を通していただければと思うんですけれども、はい、ちょっと少々、はい、他にも大切なことはたくさんありますけれども、一番重要なことを今回、私のマイウェイと MUFG つなげてご紹介いたしました。Next, please. So how does that link to engagement? So you can see on the right side here the reference to culture, and we talked about the things that capture within culture. On the left side, as you look, employee value proposition. So this has a number of items about my organization, my colleagues, my career, my recognition. I might also add my well-being and also having a strong growth business strategy, also very relevant for a strong employee value proposition. What happens is the intersection is engagement. And you can see that if we get both of these things balanced and right, that will drive up engagement, which then at the bottom of the slide, you will see the various metrics which are improving a number of human capital and business metrics by driving up engagement. I'll let you just look at that slide for 5 or 6 seconds. Okay, next slide. はい、ではですね、実際に、どのように文化と経験などエンゲージメントを推進する場所が作られていくのかということなんですけれども、まずこの表を見ていただきますと、こちらに従業員の価値提案というのが、ね、左側の丸になりますけれども、私の組織、私の同僚と仕事、私のキャリア、承認要求をですね、満たしていくという左側がありますが、右側、コーポレートカルチャーですね。その内容はビジョン、目的、価値、方法としては行動規範や文化原則といったものをですね、やっていく。そしてこの2つのですね、従業員の価値提案と文化ですね、が重なり合っているところですね、ここがエンゲージメントが高まるところなわけですね。そしてエンゲージメントが高まることによって、この矢印下になってますけれども、ビジネスケースができているよ。ビジネスケースって何というと、リターンオンインベストメントですね。投資対効果、ね、どんなものに数値に現れていくかというものを指標にしております。決して数値が先ではないわけですね。この従業員の価値提案と文化
エンゲージメントが高まった結果によって ROI が測られていきますよということを重要視しているわけです。どんな指標を使っているかというと、離職率を 70% 削減するですとか、報酬額をですね、ちょっとこれは報酬に対してのですね、価値判断ですね、そして新規採用 30% 増加する、そしてパフォーマンス 9% 実的にですね、収益目標に対してパフォーマンス 9% 向上するですとか、一人一人のパフォーマンスを 22% 向上していく、顧客や社会からの評判を 16% 向上していくというように、実際的にここから数値的な目標が出てくるわけです。ちょっとこれは私からのメッセージなんですが、日本ですと、とかくこの数値を決めるというと、数値のところから決めてしまうんですけれども、ここでもそうではないということが言われたらですね、まず価値、そして企業文化をきちんとした上で、そこから自分たちの指標を見ていくということなので、やり方、数字先行しないように、ね、していきたいと思ってあります。はい。いろいろ情報が詰まっていますが、今、ざっとご説明させていただきました。はい。Next, please. Okay, so a busy slide, but very simple point. It's about measuring culture so that we can build and sustain engagement. We're using surveys like everybody, but we've changed our approach to have both annual surveys and now quarterly pulse checks. So trying to get a shorter, quicker view and more regularly. And also in some areas we have daily sentiment checks where people answer one or two questions to give us a feel for how people are responding in that particular time. The second one is around risk culture metrics. We're a financial institution, so we are steeped in risk and regulation. So we are using that common language to bring culture and the metrics around attrition, misconduct, performance management to allow us some data which is linked to our culture. And the third one is a culture dashboard. That's a broader approach for how we score on things like employee environment, sustainability, and governance, including diversity, equity, inclusion, so senior women in management positions, numbers of promotions, training compliance, and then self-identified issues and speak up type issues. So there's a whole range of metrics that we are trying to bring together to allow us to have a full view of how we're doing on culture. はい、実際にですね、ではカルチャーとエンゲージメントを測定する方法というのを、ね、ちょっとご紹介したいと思います。非常にね、情報量が多いスライドになっておりますけれども、簡単にここに1、2、3番ね、3つの施策についてご案内させていただきたいと思います。まず、年1回行われていた従業員調査というのを、四半期ごとのパルスチェックというのに変えまして、よりですね、頻繁に現状がわかるような施策に変えました。そして、グローバルに一貫性のあるリスク分化指標というのを導入しております。これはやはり金融機関ですので、私ども行動規範というのが非常にですね、厳しく守らなければならないわけですので、全世界でグローバルで共通言語によってそれをきちんと共有していくということですね。そしてチェックしていくといったことをしております。そして包括的なカルチャーダッシュボードですね。ダッシュボードを作って、例えばですね、トレーニングですとか、それから女性のですね、シニアポジションへの登用ですとか、発言ですね、個人の発言などの積極性など、そういったカルチャー面でですね、いろいろな指標で分析できるカルチャーダッシュボードというのを導入しておりますということです。はい、いろいろ素晴らしい施策がね、行われていました。はい、next please. So this slide shows something around
the impact of people-focused leaders. You're in mute. So that's a concept which is illustrated in the graph, where you'll see that such leaders who are focused on their teams, development, coaching, improve the intent to stay, the high engagement, and the high well-being of their workforce. So it's fairly obvious for us to focus on hiring and developing people-focused leaders. So those are leaders who are particularly good at role modeling behaviors, also coaching their employees regularly, and also picking up a point Rajesh made, caring about their employees, particularly come to the fore, to the front after the COVID period, this well-being and caring for the employees. So we focus on people-focused leaders simply because they help us with engagement and well-being, and they drive engagement. Next slide. Hi. 私どもはですね、ヒューマンリーダー、ね、ピープルフォーカスをしているマネージャーなのか、平均的なマネージャーなのかというですね、区分をしているわけです。そしてより多くのリーダーがピープルフォーカスのリーダーになれるようにという施策を推進しております。では実質的にそのピープルフォーカスリーダーってどんなものなのかというと、主にですね、3つのことが非常によくできるマネージャーということになります。ロールモデルになれる、それから従業員ですね、コーチングを頻繁にしている有効なものですね。そしてラジェッシュさんもおっしゃっていた通り、ケアができるということですね、従業員のことに対してケアができるということです。それはウェルビーイングですとか、そういったいろいろなことに対してケアができる人ということを、主に指標にしているピープル、フォーカスリーダーといったものを、さらに増やして、また、アベレージリーダーというね、ここで書かれている平均的なリーダーからですね、より多くのリーダーをピープルフォーカスのリーダーに、こうね、アップグレードしていこうというね、施策をいろいろしているわけです。ますます、一人一人へのケアというものがね、このコロナ後の時代重要になっております。それがエンゲージメントにもつながりますので、こういった施策を積極的に行っております。Next, please. So just a couple more slides. Here you see the MUFG way and purpose on the left-hand side, linking with the code of conduct and culture principles, and then the employee value proposition. So senior leadership lives and drives the message, and then the employees and managers reinforce that. And on number 2, this is an assessment in 2021 of 40 of our countries, trying to get the key feeling, or in terms of a word graph. And there you can see some consistency around collaboration, stability, flexibility. So in order, if we follow the leadership through management and employees, then what we aim to achieve is some consistency across all of our offices globally. Next slide. Okay. ではそのグローバルで強い文化とはどういうものかというんですけれども、左側1と書いてあるんですけれども、シニアリーダーシップの推進と全従業員のサポートが一致しているアプローチといったものはどんなものかというのをですね、書かれているわけですけれども、右側の2というものに行っていただきますと、MUFG で働くことの意味について言語化したときにというものですね、2021年の調査で行いました。大きく言うとですね、こういった、言葉がですね、全世界40カ国から上がってきました。チャレンジング、コラボレーティブであるとですね、そして、ステーブルである、フレキシブルである、グローバルである、このような、ね、言葉が多く、共通理解として言語化された企業文化として挙げられていたわけです。Next, please.
this shows the connection between global, regional, and local. So global centers of excellence execute the one MUFG way and those aligned behaviors. And then in the region, there's a connection with the global leaders and the regional and business leaders to drive out the purpose and what it means for those regions. And then in the local, there's various different networks and communities which focus on local issues around gender diversity, sexual orientation, social mobility, etc., which are relevant to the local areas but connected to the overall purpose and cultural principles. So it shows a global, regional, and local focus. Next slide. はい、ではどのように MUFG ですね、40カ国にアプローチをして、ビジネスをしているかということなんですが、まずグローバルがあります。ここでは MUFG Way ですね、One MUFG とも書いてあります。一つの MUFG であるよということを、推進しているわけですね、グローバルウェイ。そしてリージョンですね、地域、ごとに、ビジネスの主導がありまして、そしてローカル、例えば日本ですね、ローカルということで、ローカルの、それぞれのニーズなどもありますが、これはすべて集約されていくと、一つの、MUFG Way に、つながっていくわけです。こういった、グローバル、ビジョンですね、そしてローカルという3つのこういったつながりで、全世界40カ国のビジネスをしております。Next, please. Okay, last slide, everybody, so you can all breathe out. Just summarizing, so we set the tone from the top with the My Way, and we have that connected by each individual with their own way. Then we encourage a practice, particularly of listening up and speaking up. We set clear expectations about our values and core behaviors, and then we're tough on non-compliance and outliers, and we equally reward it, to Rajesh's point around moments that matter, recognize those moments and the cultural carriers. Thanks very much. Next slide, please. はい、では最後にですね、キーポイントとしてまとめていきたいと思います。リーダーは師範を示してリードするということで、先ほどもありました、マイウェイを持つということですね。MUFG に、ウェイにつながるマイウェイですね。通じてトップとつながっていくということですね。そしてリスンアップ、スピークアップというのをですね、実行しているということです。そしてですね、最後に非常に重要なこととして、ラジェシュさんも挙げておりましたけれども、文化の担い手を認める、称賛して報酬を与えていくというのは非常に大事になっているわけです。はい。以上でですね、私の発表、アンガスさんの発表になります。ありがとうございます。Thank you, Angus. So, let's move on to fireside chat. Yes, I hand over my microphone to Ginger and Angus and Rajesh. では、対談の方に移りたいと思いますので、ジンジャーさんの方にですね、司会を代わらせていただきます。Let's go right to the next slide. That's our introduction. First of all, to share what the theme is, we heard so much information about both these gentlemen and what their organizations are doing in this difficult, very difficult time to create winning cultures. There may be many of us out there who are in organizations that are not quite as advanced. So the theme that I've chosen for our few questions here is what advice they can give us for organizations that feel they still have a long way to go in creating a winning global culture. はい、今ですね、アンガスさんとラジェスさんが非常にね、有効な今、お二人が取り組んでいらっしゃる、企業文化、グローバルで勝てる企業文化に対しての施策をお聞きしたんですけれども、この対談ではこのようなテーマを選びました。
か、ね、まだまだ構築中です、道半ばですという方多いんじゃないかと思っております。そういった方に向けて日々ですね、勝てるグローバル文化に向けてですね、実際に施策をされている第一人者であるお二人からお話、アドバイスを聞いていきたいと思います。Okay, I am thinking that perhaps from a timing perspective, we could have both gentlemen perhaps answer in about a minute's space and a translation for each. And perhaps we'll get through perhaps maybe 5 questions, but we'll pace ourselves according to the complexity of the answers and the energy that you exhibit behind them. Starting first, oh, 大丈夫ですか? But we don't need to translate what I just said. いいですか? Okay. Starting with Rajesh, you mentioned a lot of scary things up front for the environment that we're living in. So of the many things that are external and then those many that are internal, what in your experience are the biggest challenges organizations face in creating and executing a global culture strategy? And as you answer that, can you give us an idea of where to how we prioritize where to start doing this? And maybe the question first translated before you answer. そうですね、ラジェスちゃんの最初のですね、プレゼンテーションということにですね、非常に、私たちが今置かれている社会情勢というのはね、怖いですね。非常にね、そういったいろいろなことが起きている社会情勢の中にいるんですけれども、今一度ですね、ラジェスさんの方にですね、そういった中で、皆さんに対してどんなアドバイスがあるのかというのをお聞きしていきたい。Thank you, Ginger, and thank you, Susan. I think there is a lot to do, and every organization is very different. So I always say that listen to your employees continuously to figure out what do they really want. So one of the things that I always recommend to stay away from is doing things that just what say the leadership or the management they want, because it sometimes can be disconnected with what really the employees are looking for. So I always say that it's a bottoms-up approach that one should follow. And to your question, prioritization happens depending on what are your burning challenges you want to really solve for. So maybe have a 3-year strategy to begin with rather than doing everything at one go. Even if you were to do 2 things, do them so well that they are the highlights of the year. So I think social listening is really the starting point to identify what you can do, how much you can buy, and where will be your biggest returns. Like, I'm a very big fan of Pareto principle. 80% of what you do, 20% of what you do should give you 80% of return, and maybe that could be one way to identify priorities. Execution has to be consistent. So I think a lot of effort goes in that. So, and that is a very deep effort. So consistency in execution across the globe will help do this really well. Thank you. まずですね、すべての組織は違うというのをね、皆さんも認識されていると思いますので、一番最初に、ね、お勧めするのは、先ほども、ね、私の方から言いました、ソーシャルリスニングですね。リーダーが従業員一人一人の話をよく聞く、そういったところ、ね、重要視されるといいんじゃないでしょうか。そういった声をもとにですね、まず3年間のプランというのを作られるといいと思います。すべてをね、一度に行いましょうという施策はなかなかうまくいきませんので、少しずつですね、タイミングを、細かく切ってですね、実行をしていかれるというのが非常にいいかと思います。そしてリーダーの有言実行ですね。ボトムアップで聞き取った意見、それに対して何か施策を行うということを決めたときには、有言実行というのをリーダーが示すというのが非常に重要になっています。Thank you.
Thank you. Angus, if I could turn to you, what we heard from Raj, if I were to briefly summarize social listening, know what's going on with the employees, what's important to them, have a strategy that extends over several years, which in your slides we saw very clearly that you are doing, and then be consistent in execution. What would you add, if anything, to those ideas? Yeah, thanks. Great points from Rajesh, great points. The listening, social listening, I like that expression as well. I would say some definition of what you mean by culture, and that's up to you. Don't worry, there's no exact definition for it. So it could be, how do I retain people in the organization? Or it could be, how do we work together? It doesn't matter. It just matters that you describe it, and then that will allow you to then start to bring data together, listening data and other data, to allow you to measure progress. So you need to make it more of a science. And I think not to worry about that, but you need to convert from the art of culture to science to be able to measure. So I would say that thing. The second thing I'd say is, allow for, if you're a global organization, allow for local initiatives and endeavors to build from the bottom up. So don't worry to have a set of processes for everybody. As long as local are driving initiatives for engagement, then that is a good thing. So you can't control everything. I think I'm laughing because many of us do try. Go ahead, Sumi-san. はい、神社さんの方からですね、アンガスさんの方にですね、今、ラジェシュさんがおっしゃったような、施策のおすすめ、アドバイスというのを実際にね、実行されている MUFG さん、アンガスさんの方から何かもう少し追加でアドバイスありませんかということをしているんですけれども、アンガスさんの方からですね、まさにラジェシュさんに言ったソーシャルリスニングですね、キーワードいいですね。この言葉も非常にいいと思います。そして何よりもこういった従業員の声を聞くというのは非常に重要ですねということをおっしゃっておりました。しかしながらですね、今日ね、グローバルウィニングカルチャーということで、グローバルで勝てる文化というね、お話になってますけども、じゃあ文化の定義って何ですから、企業文化ですね。企業文化の定義って何という話をしたらば、決まったものはありません。決まったことはないので、あなたたち、あなたの会社で決めてくださいということですね。お手本も別にないわけですね。自分たちの会社でみんなで、よりよく働いていくんだ。それも企業文化なわけですね。または、従業員のリテンションを高めようみたいにね、みんな辞めないようにしていこうよみたいなのも文化なわけですから、今言ったように、どんなものでも企業文化、ね、ご自分たちで決める、ね。そして決めたら、その指標に対してデータを集めて、サイエンスですね、理系的にデータ分析していく、ね、ちょっとこれも私の追加のアドバイスになりますが、いつも私ね、シャーメン先生の授業で人事、申し上げても人事哲学、人事戦略、人事の数字というのがね、これから人事に大事と言っていますが、まさにおっしゃったところに哲学というのは定義を決めていくことですけれども、それは一社一社、皆さんが決めていくということですね。それから戦略を作る、具体的にどうやってやっていくか、戦略を作る。そして今おっしゃったデータサイエンスですね。数字、データでその進捗状況を測っていくね。こういったことが非常に重要ですよということをおっしゃいました。Okay, India, back to you. Wow. Translation. Thank you very much. And what I picked up there, your addition, Angus, that I liked that sense of moving from art, which has the feeling of, it elucidates feelings and the creative part, to science, defining things and measuring things. I think that's very, very helpful. If I can move to, wow, maybe just one more or possibly two more questions. For both of you, maybe this time I'll start with you, Angus. What have you observed, or what do you think are the major
impacts of something that we're all dealing with, the hybrid environment that we find ourselves working in today. And do you have any recommendations for mitigating or minimizing the negative impacts of the hybrid environment? Yeah. 最後に話を思いますけれども、ハイブリッドの出資環境ですね、そういったもののですね、ネガティブなインパクトってどんなものでしょうか。I'll answer that. Ginger. Yeah, Ginger, you might also, there's a question in the chat, which is quite a good one. We might answer that as the last question after, just while I'm answering. Thank you for calling that to my attention. That's okay. Yeah, I think so some of the issues for us were around control and risk exposure because of hybrid and COVID, which we had to really work to manage around. And then it brought in the concept, the challenge of trust. What is the trusted relationship between employee and employer? It really has tested that. Because now with hybrid, everybody is to be trusted as a default. Before, obviously the same, but if more people were coming in, then you could easily, to some degree, oversee that trust. So that has become quite a core sentiment. Then thirdly, the obvious of managers being able to manage hybrid teams. So actually different skill set for people. So people have to learn some new skills of how to motivate, engage hybrid teams. But I think it's an opportunity. It's basically a very rewarding benefit in a way for many people to be flexible. So if we can capture that, importantly for both the benefit of the employee, but we have to move that slightly to also be the benefit of the employer, the firm. So I think during COVID, it was very much well-being, safety, employee focused. We now have to move to running businesses with hybrid teams. So that, what it means is individuals have to be part of a team that is delivering a product or service for a client. So it can't just be about themselves being remote. It must be about the team working more effectively together. And I think if we can get that right, we can bring together very good hybrid teams for the benefit of themselves and the organization. Excellent. ハイブリッド環境でですね、非常に重要だったのはリスク管理をしていくということがね、金融機関にとっては非常に、チャレンジングなところだったんですけども、またそういったところからですね、信頼関係をですね、会社と従業員の間で築く、というのも非常に、課題がありました。そしてそのハイブリッドな環境で仕事を推進していくということで、皆が新しいスキルをですね、身につける必要もありました。そして今コロナ禍はですね、従業員の安全を優先するという時代でありましたけれども、コロナ後においてハイブリッド環境ということですと、双方ですね、会社に対しても会社も、従業員もお互いにですね、重心を置いていくという時代にまた戻ってまいりましたので、これからはですね、チームワークというのがより重要になってくるのではないかと。たとえリモートで働いているときにでも、孤立してで自分の仕事だけするというのではなくて、チームでですね、助け合いながら仕事をしていくというのは、ますます企業文化としては大事になってきていると思います。I think our time is running out very quickly. Rajesh, do you have one or two quick points to add there? Just one point, we are where we are, and Angus made a very good point saying the hybrid has really tested the culture, right? I always tell my teams and leaders and everybody that use this hybrid as a means to get people to do other things in office. For example, having a team building or having a team meeting, having a brainstorming, or where people can get together so that whenever they are coming back to office, they're not necessarily working, sitting on their chairs.
but actually getting together, even if it is once a day, but they're actually getting together. So use these opportunities to really get them back in the way a human being would typically want, right? To relate to others, to know others, get to know others. And I think that has worked well. And of course, I always tell managers and leaders to set an example. If you do this first, and your employees will definitely follow. そうですね。これからやはりハイブリッドの時代になりますと、オフィスでの時間の過ごし方、オフィスの活用法というのもね、非常に工夫をですね、凝らしていく必要がある。何かというとですね、より人間にフォーカスを当てたですね、オフィスの使い方ですよね。みんなお互いを知るための機会にする、みんなで集まる機会をオフィスに来たときに作るなどのように、オフィスという環境をですね、人間としての活動というかですね、お互いを人間として知るために活用する場というふうになっていくというのがいいんじゃないでしょうかということでした。I am noticing the question in the chat, and we unfortunately don't have time to cover it. But I think the answer is very good. Just came across an article in the Wall Street Journal as well that had showed there's not always a connection between the engagement, for example, and the sense, the identity of the purpose. So and the hybrid. We'll leave that there with one comment finally that I would have loved to ask you so many more questions. It was so short of time in our chat. One that I was going to ask is, how can we, with all of this information that's out there to do research, it's information overload, how can we share with each other in addition to webinars like this? Perhaps there are great opportunities for conferences, and I'm going to hand it back with that to for the next and final portion of our webinar today. Thank you both, gentlemen. Thank you for all of the preparation and all of the information. はい、神社さんありがとうございました。アンガスさん、ラジェッシュさんありがとうございます。なかなかね、もっともっと話したいことがあったんですけれども、時間が制限されておりますので、最後に本当は尋ねたかったのは、私たちどうやってこれから人事の、ね、施策、リサーチしていくのがいいか、人事同士でコネクトしていくのがいいかといったところをですね、皆さんからお聞きしたかったんですが、今日はちょっと時間が足りないので、このままですね、文江さんの方に、お返ししてですね、そういった機会の一つとなります世界人事会議のご紹介をしていただきたいと思います。So I'm going to introduce a global HR conference in Japan, which will be one of the activities you can participate and share your HR opinions, or the sharing the latest global trend in HR space. So this is going to be the first global HR conference to be held in Japan. We will meet in venues in Tokyo, and this is for 3 days conference. こちらはですね、日本で初めての世界人事会議となりまして、東京の会場で開催いたします。3日間にわたって行うんですけれども、私ども HRAI が主催、SHRM がナレッジパートナーとなっておりまして、テーマは人事でつなぐ日本と世界ということで、経済界、政界ですね、学術界ですね、が集う、日本以外ですね、日本、世界から集う初めてのグローバルコンフェレンスになります。メイクチェンジといったところも掲げています。This global HR conference in Japan will be hosted by Human Resource Accreditation Institute, HRAI, and with knowledge partner, the SHRM. The theme is HR Connecting Japan to the World and Make Change. So let's take a look at the video if I can run it. A message from SHRM CEO, Johnny Taylor Jr. Oh, hi. I'm Johnny C. Taylor Jr., President and CEO of SHRM. I'm thrilled to take part in Japan's first ever Global HR Conference in Tokyo from November 8th through November 10th, where I have the privilege of speaking on a topic dear to my heart, global human capital management through the lens of diversity, equity, and inclusion. There's no denying the world we look at has radically changed over the decades. Societies have evolved from
sharing collective values to being predominantly individualistic, presenting HR with the unique challenge of fostering cultures of inclusivity amidst so much diversity. This is just one of the many issues I'm excited to tackle alongside some of the world's greatest business, political, and academic leaders. Together, we can build a culture where everyone thrives. はい、ということでしたけれども、グローバル HR コンフェレンスの、ご紹介、他のビデオでもしております。日本語のものですと、ワークショップのプレゼンターになっております NEC さんですとか、ウィービーさん、といったインタビューもありますし、英語のビデオですね、本日スピーカーになっていただきましたアンガスさんですね、基調講演とワークショップにしていただきますので、そちらについても抱負などについてもお聞きしているビデオがございます。ぜひですね、YouTube チャンネルでご覧いただければと思います。また、世界人事会議のホームページにですね、ございますので、世界人事会議と、日本語で検索していただけると出てくると思います。So, we have more videos introducing Global HR Conference in Japan, in Japanese videos and English videos. Actually, in English videos, I interviewed Angus about his keynote speech and workshop presentation during the Global HR Conference in Japan. So please look for YouTube channel under this at HRAI-2802. This is our the YouTube channel. And also, we have a website dedicated to Global HR Conference in Tokyo in English as well. So details you can look up for our website. So, こちらの方はですね、3日間のスケジュールになります。すべて午後から夕刻の時間になります。会場はですね、国際文化会館、六本木にあります国際文化会館と、2日目、3日目のワークショップは議員会館ですね、永田町になりますけれども、国際会議室、通常はですね、一般の方は入れないですね、会場で、開催いたしますので、ぜひお越しいただければと思います。This is a quick view of timetable of the Global HR Conference. In day one, we at the venue of International House of Japan at the Roppongi, Tokyo. We have keynote speech session and the banquet. And second day is workshop sessions in Parliament office in Nagata-cho. And the third day is another workshop at the same venue of Parliament office. So please come and join us. This is a picture of a venue for keynote speech and banquet. こちらは基調講演と記念晩餐会ですね、会場の写真になります。はい。で、キーノートスピーチ、基調講演なんですけれども、このような方々が決定しております。衆議院議員ですね、それからジョニー・テイラーさん、今ビデオをご覧いただきました。それから女性の、起業家としては日本を代表する存在である佐川八重子さんですね、そして駐日ブルガリア大使、そして本日のスピーカーの一人でありましたアンナスになります。So I quickly introduce our keynote speakers at the Global HR Conference in Japan. Member of the House of Representatives, Mr. Ryu, and Johnny C. Taylor Jr. from Shrm CEO, Yaeko Sagawa, who is a famous Japanese female founder and running her business in last 53 years. And Ambassador of Bulgaria, who is the first female Bulgarian ambassador in Japan, and Angus McGregor, who is one of the keynote speakers today. So we have an international banquet as well, which is going to be a very beautiful event. Sit down, full course dinner meal, and 日本語で話します。記念晩餐会なんですけれども、着席コースディナーになりますので、国際的なですね、雰囲気の中、本格的な、晩餐会、楽しんでいただければと思います。晩餐会ではですね、オペラのソプラノシンガーの方にですね、日本の歌と、オペラ、ね、歌唱をしていただきます。So during our banquet, we invite soprano singer and singing opera, authentic song, and also Japanese song. で、ワークショップの会場なんですけど、このようにですね、衆議院第一議員会館国際会議室ですね、通常 G7 の方などがお越しいただいたときにですね、会議をするような場所で行います。This is a workshop venue, International Convention Room at House of Representatives office, which is usually used for like G7 members when they come to Tokyo and discuss some
have some meetings. So, で、ワークショッププレゼンターなんですけれども、このような企業の方にお願いしております。アンガスさんですね、MUFJ代として、ワークショップも、させていただきます。HPO クリエーション、桜ゴルフさんですね、日本農実協会さん、NEC、デルタコープですね、それからこういったところですね。So, our workshop presenters will be MUFG, run by Angus McGregor, and HPO Creation, Sakura Golf, Japan Management Association, NEC, Delta Airlines, and other presenters listed here. で、ワークショップなんですけれども、2日間にわたって行われるんですが、テーブルディスカッションというのですね、プレゼンテーションの間にありますので、皆さん、参加者の間で意見を交換していただけるというのがあります。そして Q&A セッションもありますので、ネットワーキングですね、意見交換にも最高の場所になると思います。So this is a glance of our workshop schedule, and in between the presentations, we have table discussion time where the participants in a small group discuss, exchange their opinions and information. And so this will be a great opportunity for you to network with other HR professionals and management executives. ということで、本日ご参加の方にはですね、参加券大幅な割引といった特典をですね、ご用意しております。これは後ほど皆さんご登録いただいた E メールアドレスの方に送らせていただきますので、ご予定がありましたら、ぜひですね、このような機会、日本で初めてとなりますので、ご参加ください。So this is special offer for participants today. We will offer a mega discount for you to participate this global level conference, including keynote sessions, banquets, and two-day workshops. So only 333,000 Japanese yen, which is like $220-ish at this current rate. So this is really a good value. So I will send this information via email. You registered today. And quickly go to the Shrm Essentials program. We provide Shrm Essentials program in Japan, which is the global standard HR comprehensive basic training program and a Shrm credential program. So after sitting in lecture for 2 days, you can take a credential test from Shrm and you can get credentials. This is the only program available in Japan to really teach you comprehensive HR basics and get the world-recognized HR credentials through Shrm. Shrm Essentials プログラムを私ども日本で展開しております。これはですね、日本で唯一の世界基準の人事の基礎を学べるプログラムになっております。日本語、それからバイリンガルプログラムというのもあります。そしてですね、受講後、受講の最終日にですね、Shrmのクレデンシャルテストをお受けいただいて、パスした方には、世界で認められる人事のクレデンシャル資格がShrmの方から送られます。こちらについてもですね、今、サマーキャンペーンという8月31日まで行っておりまして、Shrmエッセンシャルズに新規お申し込みいただくと、世界人事会議、基調講演とワークショップに無料ご招待券をお渡ししております。We offer you a special summer campaign until end of August. For new sign-up for Shrm Essentials program, we will provide a complimentary ticket for Global HR Conference in Japan for keynote session and workshop. と、ちょっと駆け足になりましたが、ご質問何かございましたら、こちらのですね、E メールにいただければと思います。So if you have any inquiries, please feel free to drop an email to this address. で、ということですね、今回4回目のですね、ウェビナーを行いました。過去このようなものがありますけれども、すべてですね、YouTube チャンネルの方に情報が載っておりますので、よろしければご覧ください。So thank you very much for your participation. This was the fourth co-hosting bilingual webinar today. And in the past, we run these webinars in bilingual manner, and we already released the videos in YouTube channel under HRAI. So please look for the video if you're interested in past webinars. で、次回なんですけれども、10月にですね、ウェビナー、バイリンガルウェビナー開催いたします。ぜひですね、次回もご参加お願いします。So don't miss the next one. We are going to have it in October. So we will look forward
to meet you again, and thank you very much for your participation. And I will also send you a survey link later, so your cooperation, answering, and let us hear your feedback will be appreciated. ご参加ありがとうございました。アンケート後ほどお送りさせていただきますので、ご協力いただけますと大変嬉しいです。ではですね、最後に今日のですね、スピーカーの方に一言ずつ、ご挨拶していただければと思います。So, before we end the webinar, can we have a quick word from each of you? Ginger, please. I want to get together with both of these guys and find out more, pick their brains for more information. Thank you both. It was very inspiring. もっともっとね、お話ね、あなたたちね、頭の中からのお話ね、アイデア知りたかったですと、ね、いうことでした。Angus, please. Yeah, hi, Fumier, thanks. Tremendous energy in the translation. I'm very intrigued. I'm very intrigued to know what you said and what you didn't say, but it sounded brilliant. Thanks, everybody. Thanks for participating. Look forward to seeing you in November. Right. Yeah, I'm so fortunate to get to know Angus-san, Ginger-san, and Fumi-san. Once again, yes, you made me especially fall in love with the language again. So the agenda that I have to learn the Japanese is right on top now. So thank you very much. But I think I'm so happy to get to know Angus-san and Ginger-san. So I'm taking away lots of learning. So thank you. Thank you so much. ありがとうございました。アンガスさんからですね、日本の翻訳お疲れ様でしたということだったんですが、何を言って何を言わなかったかを知りたいなというね、ちょっとウィットに富んだお返事をいただきまして、ラジェシュさんからはね、ますます日本語がね、好きになりましたので、日本語ね、勉強するのが自分のね、次の目標になりましたなんてお声もいただいた中で、皆さんね、お会いできて本当に良かったということを言っていただきましたので、ぜひね、スピーカーの方も含め、会場にいらっしゃると思います。11月ですね、世界人事会議、皆さんお待ちしております。So we all look forward to seeing you in person in November in Tokyo at our Global HR Conference. So thank you very much. Thank you, everybody. Take care.